Pendelah man Tuhan, pujilah gelarNa. Ermeriahlah langit ras doni, ersuraklah ralep-alep, i lebe-lebe Tuhan e, sebab enggo reh kap Ia. Beritaken min Berita Si Meriah kerna keselamaten man banta. Turiken min kemulianNa man bangsa-bangsa. Momoken min perbahanenNa si rajin man kerina jelma i doni. Meriahlah langit ras doni, ersuraklah ralep-alep, i lebe-lebe Tuhan e, sebab enggo reh kap Ia. Meriahlah, o langit ras doni, ergeruhlah, o lawit ras isina kerina. Meriahlah, o juma ras kerina isina, batang-batang kayu i kerangen, meriahlah persurakna. Meriahlah langit ras doni, ersuraklah ralep-alep, i lebe-lebe Tuhan e, sebab enggo reh kap Ia. Meriahlah persurakna i lebe-lebe Tuhan, sebab reh Tuhan ngakimi doni enda. Alu keadilenNa irungguiNa doni enda, ras bangsa-bangsa irungguiNa alu setia. Ermeriahlah langit ras doni, ersuraklah ralep-alep, i lebe-lebe Tuhan e, sebab enggo reh kap Ia. Aleluya, aleluya. Perban liasNdu ipasu-pasu sinuan-sinuan. Ku ja pe Kam lawes, i je pangeriba-iba. Aleluya, aleluya. Dame ni Tuhan me nemani kam kerina. Enda me Berita Si Meriah rikutken Lukas. I bas sada masa, Kaisar Augustus, kepala pemerentahen Roma, nuruh kerina rayat si lit i bas daerah kekuasanna gelah isensus. Enda me sensus si pemena, sanga si e Kirenius me gubernur i Siria. E maka kerina kalak berkat ku kuta pengulihenna gelah isensus. Jusup pe berkat i kuta Nasaret i Galilea nari, ku kuta Betlehem i daerah Judea, kuta ketubuhen Raja Daud. Sabap Jusup kesusuren Daud kap. Jusup nuratken gelarna ras tunangenna Maria si enggo mehuli kulana. Kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. E maka ipupusna me anakna sintua dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sabap lanai lit ingan i bas rumah penginapen. I bas daerah e lit piga-piga kalak permakan sangana ngiani asuh-asuhen i mbalbal. Rempet tedis sekalak malekat Tuhan i lebe-lebe permakan ndai, janah terang si rehna i bas Tuhan nari ersinalsal ku sekelewetna. Mbiar kal permakan-permakan e. Tapi nina malekat man bana, "Ola mbiar. Aku reh maba Berita Si Meriah, si mereken keriahen si mbelin man kerina manusia. Sendah i kuta Daud enggo tubuh Juru Selamat man bandu, e me Kristus Tuhan. Si jadi tanda kari man bandu e me, idapetindu kari anak-anak ibaluti alu uis, medem i bas pelangkah." Rempet teridah nterem malekat Surga tedis ras malekat si ndai dingen rende muji Dibata. "Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena." Bagenda me Berita Si Meriah ni Tuhan. Dibata jadi jelma. Dungkenca nimai kerehen Dibata i bas masa Advent, berngi enda si rayaken berngi ketubuhen Jesus Kristus. Bagi gelap nimai terang, bagenda me doni enda, doni si erdosa enda nimai keselamaten si nisikapken Jesus, Anak Dibata. Oh, holy night, the stars are brightly shining. It is the night of the dear Saviour's birth. Oh, lay the world in sin and error pining, till he appear and the soul felt its worth. A thrill of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night divine, oh, night, oh, night divine, oh, night divine, oh, night, oh, night divine. Bapa nande senina ras turang, syair lagu enda, e me ende-enden si enggo sikap nimai kerehen Tuhan. I bas lagu enda ikataken, i bas berngi si badia kerina jelma nimai terang si ersinalsal. Bangsa si nggeluh i bas kegelapen enggo ngidah sinalsal si erkinar. Tuhan enggo maba keriahen ukur si mbelin. Enda me keriahen ukur tupung paksa peranin. Keriahen ukur sebab enggo reh Anak Dibata, penampat si meganjangna, e me Dibata si Mada Kuasa, Bapa si rasa lalap, Raja Dame. Enda me keriahen ukur si tuhu-tuhu, si enggo jumpa ras terang si enggo dekah kal itimaina. Geluh si enggo inubuatken si Jesaya, e me geluh si erpalasken kedamen, kebenaren, ras kejujuren. Enda me keriahen ukur ras si endeken ras si rayaken i bas berngi enda. I bas Berita Si Meriah, ipeseh berita keriahen si tuhu-tuhu, e me berngi ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus. Berita Si Meriah rikutken Lukas cidahken Josep ras Maria, e me si ikut i bas kesusuren Raja Daud, ikut i bas sensus i kota ketubuhenna. E maka isuratken Jusup ras Maria tunangenna si enggo mehuli kulana. Maka kenca seh i Betlehem, seh me paksana ia mupus. Ipupusna sekalak anak dilaki, ibalutina alu ampan, janah ipepedemna i bas pelangkah, sebab la lit ingan man ia i bas rumah penginapen. Metunggung kin ingan asuh-asuhen jadi ingan ketubuhen si Penebus? I bas daerah e lit permakan si njaga asuh-asuhenna i mbalbal. Ia me jelma si pemena si ndatken berita keriahen ukur e. Reh malekat Tuhan maba berita janah nuruh permakan-permakan e gelah reh ku ingan ketubuhen si Penebus. I bas ukur si meteruk, reh permakan-permakan ndai ndahi Jesus. Kesenangen ras meriah ukur, e me si gejapken permakan-permakan ndai jumpa ras Jesus, Raja Dame. Aminna gia i bas ingan si sangat sederhana. La permakan saja si ermeriah ukur, ikut ka kerina malekat rende muji Dibata. Terpujilah Dibata i bas Surga si meganjangna, janah dame i doni man manusia si ngena atena. Bapa nande, senina ras turang. Anak Dibata tubuh ku doni enda e me sada tanda keleng ate Dibata man manusia. AnakNa si tonggal ibereken man banta, gelah kita si erdosa enda itebusNa, janah ibabaNa mulihi ku Surga. Jesus e me sekalak raja, labo tubuh i bas istana kerajan, tapi i bas karang asuh-asuhen, janah pedemenna pe pelangkah. Enda me sada tanda keteruken ukur. Jesus reh ku doni enda labo cidahken Dibata si erkuasa bagi kuasa doni enda, tapi ncidahken Dibata si perkeleng. Kalak si ngunjungisa pe labo kalak bangsawan, tapi permakan, e me simbol kalak sederhana. Permakan e me simbol kalak sederhana ras kalak musil. Jesus iutus ku doni enda labo man kalak bayak saja, tapi terlebih man kalak sederhana ras kalak musil. Enda me semangat Natal man banta kerina. Senina ras turang, maka penungkunen man banta kerina. Kai dage makna berngi Natal enda man banta kerina? Natal labo kerna pernak-pernik Natal, gua, ntah pe lilin Natal, ntah pe baju ras celana baru, ntah pe si debanna. Natal e me pesta keleng ate. Kerna keleng ate Dibatalah maka iutusNa Jesus ku doni enda. Maka kita kerina iutusNa, gelah kita pe ngasup cidahken keleng ateta man kerina jelma. Jesus Kristus si enggo cidahken diriNa i bas terang si enggo reh ku doni enda. Kita pe arus cidahken terang Kristus i bas pengerana ras pendahinta, terlebih man kerina teman si kitik ras si musil. Enda me semangat Natal si nipeseh i bas berngi si meriah enda. Selamat berngi Natal.